Herkese günaydın ve iyi günler dilerim. Bugün uykuda rastlandığımız ve uyku kalitemizi bozan basit horlama ve uyku apnesinden bahsetmek istiyorum. Aslında bu basit horlamadan derin uykuda solunum durmasına kadar giden geniş bir spektrumu kapsayan hastalıklar grubu. Basit horlama aslında genellikle hastanın kendisinin fark etmediği, çoğunlukla hastada aynı odada uyuyan kimsenin rahatsızlık duyduğu bir şikayettir ve genellikle hasta yakınları tarafından getirilir. Çünkü basit horlamada kişi uykusunu almadığını pek farkında değildir. Günlük performansını çok fazla etkilemez. Hasta sabahleyin kalktığı zaman kendini hiç uykusunu almamış, az uyumuş, sersem gibi hissetmez. Ama bu olay ağırlaştıkça uyku apnesi dediğimiz, sleep apne dediğimiz duruma geldiğimizde artık bu hastanın günlük performansını etkileyen, sürekli hastanın kendini yorgun hissetmesine sebep olan, araba kullanırken, iş sırasında belli işleri yaparken zaman zaman uyuklamalara dalması, konsantrasyonunu toplayamaması, daha ileri aşamalarda yüksek tansiyon, kalp hastalıklarına kadar giden ciddi bir durumu göstermektedir. Basit horlamalarda genellikle ilk yapacağımız işlem hastanın alacağı basit önlemleri almamız gerekiyor. Bunların başında eğer hasta fazla kiloluysa kilo kaybını öneriyoruz. Alkol kullanımı varsa alkol de horlamaya çok sebep veren durumlardan bir tanesi. Alkol içmeyi kısıtlamasını öneriyoruz. Akşamları çok yemek yiyip yatmak, dolu bir karınla yatmak bu da horlamaya sebebiyet verebiliyor. Ya da bu basit horlamada alabileceğimiz basit önlemlerle yani sırt üstü yatmak yerine sağ tarafa ya da sol tarafa yan tarafımıza yatmak da bu basit horlamalarda çoğunlukla tedavi etmeye yeterli olabiliyor. Bunun dışında biraz daha bu almış olduğumuz önlemlerle geçmeyen horlamalarda ya da hastanın günlük performansını etkileyen horlamalarda uyku testleri yapmamız gerekiyor. Bu uyku testleri sonucunda buradaki biz uyku tıkanmasının derecesini ve şiddetini ölçebiliyoruz. Bu şiddete göre uygulanabilecek cerrahi tedaviler var ki bu cerrahi tedaviler çok geniş bir spektrumda yer alıyor. Bunlardan dil üzerine yapılan bademcik ameliyatları, küçük dili küçültme ameliyatları, dil kökünü öne doğru çekme ameliyatları var. Bir de özellikle horlama yüzü dediğimiz böyle küçük çene ve geriye doğru çene, mikrognati ve retrognati dediğimiz durumlar var. Bunlar tedaviye en dirençli gruplar oluyor. Bunlarda çeneyi öne alma ameliyatları yapılabiliyor. Oldukça ağrılı ameliyatlar ama sonuçları iyi sonuçlar bildiriliyor bu ameliyatla ilgili. En son olarak da buradaki altın standart yatarken pozitif basınçlı hava uygulayan CPAP dediğimiz cihazları kullanmak. Bu cihazlarda kişiye iyi bir uyku kalitesi sağlıyor ve ertesi gün kişi çok daha uykusunu almış, çok daha dinç olarak güne başlayabiliyor.